Mantang nasa katahawan nin pagkaturog an paratukdong si Anessa Sinita kan Villa Home Subdivision Barangay San Isidro Sangay Camarines Sur, inaprobitsaran man kan sospek ang tsansa na makapag-abon sa biktima. Kung sa inakuha kan sospek ang kantidad 40,000 pesos na laptop asin 12,000 pesos na cash alas 5 nin maaga kasuudma. Sigun sa Deputy Chief of Police kan Sangay Municipal Police Station na si Police Lieutenant Mark Espanya, tulos man sindang nagsagibo nin investigasyon, asin sa presente may pigbabantayan ng sospek. Mag-arrange ang sa iyang gamit sa loob kang harong. Talagang pinuntirya lang ma'am itong laptop niya, and then itong sabi daw may kwarta po duman. Ngunyan na may tigahapot-haputan na po kami sa Samuya ma'am sa apartment kang PNP Sangay. Ongoing po ang Samuyang follow-up investigation. Huli kan pangyayari, liwat na nagpagirumdom ang otoridad sa publiko, da ipagbayaan ng harong na burukas, urog na kun maturog o kun mahali man, mas maray nang itugo nini sa kabisto. Ang mga lakninda, mga bintana, kasi minsan sa sobrang pagal po baga sa maghapon, katatrabaho, minsan nakakalimutan ta po bagang i-check yan, napapaturog na kita. And then, sa part man kang PNP ma'am, kami ma'am, maaaraman ma'am kang mga sa barangay, sa kayan, especially yung mga duting barangay sa sa kasentrohan na nag-iikot ang pulis. Ano man po ang mahiling ng mga kanais-nais itong kakaiba, tulos-tulos po mag-ansinda, magpaabot po sinda sa mga ng impormasyon or Sa datos kanepatura, inian primerong insidente nin panghaabon sa nasabing lugar. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorni Miranda.